Circo. Lavrë, si me mas dhe ulani. E shkuaj lavrë, dhe se me enemi të zatu u shpegu. U shish mu kadrë. U shish mu nëtë. Duma që video. Jo. Zë mas e me uraka. Zëga energi që kërë bëllujem. Që. Në polë usta si mina. Dahni me toplo sapico. In sedaj mu bo travice zaigrala, če je govoril resnico. Vsi smo mi pojoče travice. Pa bliži, tako boš kazal od bliz, jaz grem pa ven z kadra. Sice zaradi sline. Malo težje. A je to vse? Tesla metamorfoza. Kanalizirana energija od Nikole Tesle. Ko? Seme, zemlja, sama pozitivna energija, dovolj informacij o meni, o naravi. Ma sam zdravje nas je.